Halo, selamat jumpa rekan. Selamat ketemu kembali dengan Ideku AE. Di sana banyak ide, di sana banyak gagasan yang tentunya menambah wawasan. Sebelumnya dari Ideku AE berharap mudah-mudahan selalu full barokah yang kita terima di hari ini dan seterusnya. Ya, kali ini Ideku AE keluyuran di tengah sawah, jalan baru tol Pagu, sore hari. Betul. Di sana ada masyarakat Pagu sedang memanen padi sore hari. Mergo tekane sore, tekamu telat. Betul. Namun tetap tidak mengurangi dari kandungan video yang ada di sana, full ide, full gagasan, full barokah. Tentunya di sana ada banyak ilmu, di sana banyak kita temukan yang berhubungan dengan ekonomi masyarakat, juga masyarakat yang berekonomi. Ekonomi kerakyatan juga rakyat yang berekonomi di sana terlihat dari setiap gerakan, dari detik demi detik. Monggo kita simak video yang ada dan selalu temukan Ideku AE. Jangan lupa, yang belum subscribe silahkan dengan ikhlas hati subscribe sekali selamanya. Bagi yang belum, kalau yang sudah biarkan aja. Yang berwarna hitam jangan disentuh-sentuh lagi sekali selamanya. Berarti Anda telah mensupport, berarti Anda telah berlangganan dari info-info yang ada dari Ideku AE. Dari Madiun, langsung Ideku AE. Salam sukses dan